mängus muidugi ATV ja nüüd siis Arvo Kase Mitsubishi. No neil oli pikk kooaeg peaaegu selja taga, vahepeal läks turbo katki ja siis oli vaja üle vaadata, kas kõik on korras. Ma vaatasin, kui auto tuli, siis oli huvitavalt vähe hobujõudu. Seal oli muidugi mõned tuunerid veel, aga seda oli 450 ratast. Nüüd on meil 512 ratast. Jätsin ta nii. Ülekanded on veidike ka muudetud, et me ei saa päris võrrelda seda, mis vanasti oli. Aga üle 500 ratast, mis on küll ja veel. Nii et soovime Arvole edu ja vaatame, äkki saab mõne rajarekordi ka tehtud lõpuks. No mu lemmik pillid on jälle kohal, nii et seda autot ma muidugi pole aastaid näinud. See auto on omaniku vahetanud ja siis on teda näpitud siin ja seal ja vähem ja rohkem. Ja miks ta minu juurde jõudis? Sellepärast, et uus omanik ei saanud ühesõnaga seda abi, mis ta lootis kuskilt mujalt. Ja ma ükskord siis võistlustel remootis tulin siis nagu ajusse sisse, tegin tal nipet-näpet kiirelt mingid muutused, et auto hakkaks normaalselt sõitma. Sellest oli abi. Aga täna hetkel ma olen nüüd siis tund aega olen temaga siin rullitanud ja ma võin öelda, et ma teen tal täiesti nullist uue seade. Sellepärast minu kunagine ammune seade, seda siin ammu pole jälgegi siin peal. Ja nüüd auto tuli siia. Ma ei oleks oodanud, et sul on turbo Honda mootor ja ta teeb 130 hobujõudu või? Põhimõtteliselt oli siin, ma vaatan kohe, ma kohe kerin teile selle graafiku ette, et mis mul ei ole seda esimesi tõmbeid, aga ma siin juba sama turba rõhuga olen saavutanud, teinud juba siin mingisugune peaaegu 200 hobujõudu juurde ja siin oli täiesti fundamentaalsed probleemid ja see on see, et kui sa teed kuskil tänaval ja proovid ja katsetad ja tundub nagu okei, sest vaata need offroadi pillid on, meil on käigukastid ja ülekanded sellised, et tunne on, et kus tõmbab, aga tegelikult vahe on ikka väga suur, kas sul on 100 hobujõudu või sul on 400 hobujõudu sellel autol ja nüüd ma siis teen tuuni puhtaks, ajan turbarõhu paika, panen loomulikult kõik kontrollima, mida seal ennem tehtud ei olnud. Siin oli põhimõtteliselt boost oli pandud juhtima nii, et duty cycle'iga ja see tähendas seda, et iga ilmaga, iga turbotemperatuuriga oli erinev boost. See ei olegi võimalik, et see oleks sama näiteks miinus 30 graadiga sõites ja plus 30, siis ma teen talle sellise süsteemi tagasi, nagu seal peab olema. Et turbarõhk on ka kontrollitud ja kas keegi kujutaks ette, et ta ostab omale mingisuguse 50 000 euroga tutika auto kuskil poest ja siis sõidab ja iga päev on eri hobujõud autol ja vahest liigub hästi, vahest ei liigu, vahest on limp moodis ja vahest ei ole, siis te ikka ju pöördute sellega esindusse ja alati leitakse ka viga. Siin antud hetkel oli raud kõik korras ja seade oli see probleem, nii et kuna see on minu töö ja see on mul igapäevane töö ja ma pean garanteerima, et need autod sõidavad iga ilmaga, siis ma ajan selle kõik uuesti paika ja panen safety moodid ka ja vaatama filmin natuke seda neid tõmbeid, näitan teile pärast ka natukene arvutis, mida ma seal tegin ja siis ka tulemusi räägin, nii et vaatame siis, kuidas tünnos läheb.
lubasin, et näitan teile siis, mis siis toimus ja mis tulemus tuli, et ma võtan klaviatuuri, võtan lahti selle eelmise, millega see auto siia tuli, võtan ära udu ja siis saame täpsemalt näidata nii. Õesnaga auto käis mitme tuune juures, viga ei leitud, viga ei olnud mehaaniline, nii nagu ma algul rääkisin, siis võiks kui higiseks öelda, koristasin seda kordi düno mudast, nii on puhas. Õesnaga auto tuli 164-169 hobujõudu ratast ja kui ma siit selle vea üles leidsin, siis põhimõtteliselt mul on seade, mis teeb järjest 333, 335 ja 460 Nm tagaratast. See ei ole mõõdatud neljas, see on tagaratast, sest et offroadi pillil saab esikardaani ära võtta ja see graafik näeb hoopis teissugune välja. Suurim viga, mis oli tehtud, oli see, et seal oli paar süütekorreksiooni tabelit, mis siis eemaldavad, kui mootor peaks minema pöörete piiresse, siis ta püüab selle piire kinni, et ta keerab ennem piire, et süüte hiliseks, aga seal oli äksise viga tehtud ja põhimõtteliselt see süüte hiliseks, ütleme siis määramise number, oli kogu aeg aktiivne. No sellele saab hästi jälile, sellepärast, et kui sa teed logi, sa näed, et sul on põhitabelis näiteks seal 15-17 graadi süüdet, noh, kuigi sellel ei olnud, on ju, seal oli veel vähem, ja sul võetakse 10 ära ja sa näed, et tegelik süüte nurk on 10 graadi liiga väike, siis tegelikult tuleb see üles otsida, kuhu sa selle oled tekitanud ja miks sa selle sinna tekitasid, kus on viga. Selle ma leidsin üsna kiiresti üles ja siis loomulikult sellega kaasnes ka see, et turbarõhu sai kontrolli alla. Sellepärast, et see põhimõtteliselt hilise süütega oli sul kogu aeg aktiivne, nagu ütleme, nagu oks launch kontroll kogu aeg aktiivne. Ja kui selle ära likvideerisin, siis hakkas juhtuma ja nii kui ma ütlesin, et siis turbarõhu sai kontrolli alla. Turbarõhk oli põhimõtteliselt oli pandud duty peaaegu nulli. Ja see oli täitsa aru saada, miks ta nulli oli, sellepärast, et kui sa süüde on hiline, siis see juba toodab ise turbarõhku. Ja kui ma süüte korda sain, siis ma sain duty juba selle 50 juurde, mis on täiesti loogiline sellise turbo ja sellise, ütleme siis, solenoidiga. Ja kui ta on juba 50 juures, siis ma saan juba kahele poole teda ilusti reguleerida, siis ma sain panna turbarõhu kontrolli alla, Altechi teda valvama, ma sain ilusti kenasti turborõhu üles, seal kus on maksimum vääne ja siis tõin ta ilusti alla. See näeb seda, et iga ilmaga, kui see klient nüüd läheb sõitma, on see turborõhk täpselt sama. Ja kui ta mingil põhjusel ei peaks olema, siis aju seda ise kontrollib. Nii et ennem ta oli jäetud nagu siis põhimõtteliselt, ma ei tea, ausõna peale ühesõnaga. Ja nüüd ma ootan huviga tagasi siit, et sellepärast, et see klendi tagasiside on kõige olulisem ja kui klendi jääb rahul, olen mina rahul. Mida tähendab, kui sul on põhimõtteliselt süüde miinuses? Põhimõtteliselt kogu kere on ära sulanud või põlenud. Vaata siia. Keegi tahab istuda siin kaardilugeja koha peal või? Põhimõtteliselt leek oli sumpsist väljas nagu kogu aeg. Päris, noh, loogiline ka tegelikult. Kui see 169 hobujõudu ratast tegi, siis oli seal paar graadi positiivset süüdet ainult. Et põhimõtteliselt kogu see tuli käib summutis turbo taga, tootis rõhku ja niimoodi sulavad ka tavaliselt või põlevad ära väljalaske klapid. Nii et siin on mitte ainult vähe hobujõudu, vaid ka ohtlik veits. Nii et näeme jälle.